Ӕрыдоны районы Рассветы хъӕуы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Тагъд рӕстӕджы дзы фӕзындзӕн ног фелсырон-акушерон пункт. Хъӕуы цӕрджытӕн сӕ бон уыдзӕн фыццаг медицинон ӕххуыс райсын. Алы бон дӕр дзы кусдзӕн сӕрмагондӕй иу дохтыр. Къуыри та цалдӕр хатты Ӕрыдоны районӕй цӕудзӕн терапевт. Рассветы хъӕуы ныртӕккӕ цы медицинон бӕстыхай ис, уый ӕрцыд заууат уавӕрмӕ. Хуымӕтӕг уавӕртӕ дӕр дзы нӕй. Национ проект здравоохранение-йы фӕлгӕты хъуыддаг хорзырдӕм аивта. Ныр хъӕуы цӕрджытӕн фенцондӕр уыдзӕн. Канд мӕхи кой нӕ кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ хъӕуы номӕй стыр бузныг зӕгъын нӕ республикӕйы хицауадӕн дӕр, Битарты Вячеславӕн дӕр, Тотраты Славикӕн дӕр, нӕ хъӕуы хицауӕн дӕр. Мӕнӕ ацы хорздзинад чи кӕны, уымӕн, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ адӕм чи сты, уыдон рынчын кӕнынц, ӕмӕ сӕ уӕлхъус чи балӕууа, уый нӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ацы хорздзинад кӕй аразынц, уымӕй стыр бузныг стӕм хицауадӕй. Абоны бон арӕзт цӕуынц фельдшерон-акушерон пункттӕ Рассветы ӕмӕ Дӕллаг Фиагдоны хъӕуы. Уыдон уыдзысты арӕзт национ проект здравоохранение ӕмӕ регионалон проект развитие первичной медико-санитарной помощи чи у, уыдонмӕ гӕсгӕ. Хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуой ацы азы кӕронмӕ. Нырмӕты уыцы фельдшерон-акушерон пункттӕ уыдысты тынг заууаты ӕмӕ дзы нӕ уыдис бӕлвырд фӕрӕзтӕ, цӕмӕй адӕмӕн ӕххуыс кӕнӕм, уый тыххӕй. Ӕмӕ ер мӕнӕ ацы азы кӕрон ӕрцӕудзысты арӕзт ӕмӕ уыдзӕнис ӕппӕт фадат дӕр адӕмӕн ӕххуыс кӕнынмӕ.